Chief Minister Y. Kem Chana Ukhrul District ta Tangkhul amasung Kuki anigi marakta thajanaba puraknabagi pauzal puba khongchat ama ngarang chatluraba matung ngase Kuki Khutlai Paiba singni chingnaba singna ambush Tourakpada Tangkhul gi miyoi ani Leikhidre thaudok adugi matangda SKTV na fangba tongan ma pau singna hai Thaudok adu ngase nungchil pung ani makhairom tarakpa aduaida Litan Police Station na konba National Highway number 202 Imphal Ukhrul lambi gi Litan amasung TM Kasom ani gi marakta thokibani Thaudok adu da Leikhidraba miyoi adudi Ukhrul District ki manung chana leiba Tasar Khuldagi masagi chahi nifutaruklam suraba SW Chinau sang apokpa SW Ruichum Hau amasung District asimaki Kharasom Khuldagi masagi chahi nifuni thoirom suraba Yarungam Washum apokpa Twimi Washum Kawe. Thaudok aduda tongan ba gari ahumsu nongmai maruna panbadagi akai atoi thoki. Leikhidra Chinau sangasi hana Naga Regimenta Havildar oirambani hairi. Pawasin makata na hai laibak thiba thaudok nanglaba gari sing adu Imphal dagi Ukhrul tamna lakpani maduda Litan amasung TM Kasom khul ani ki marakta Kuki Khutlai Paiba singna ambush tawrakpani. Thaudok aduda Chinau sangi kokki oi thangba sarukta nongmai maruna panbani hairi. Panbayabadi Kuki Khutlai Paiba singna kaplakpa pokhaidriba pompi ki sel amasung ngarang numidang athingbada Ukhrul District ki sina kaithei khuldagi fangbangam ki Amaromda Ukhrul District ta Tangkhul amasung Kuki anigi marakta thajanaba puraknabagi pauzal puba khongchat ama ngarang Chief Minister na district asida chatpa leikrabani Chief Minister gi khongchat amada Chief Minister ki khongcharaduda Imphal Ukhrul lambida Kuki amasung Tangkhul furup ki miyoi singna khundaba tongan ba khulgi khunja singa unaduna wari sanaki maduda Chief Minister na miyam pukning fathana leinaba khanghanbaga loinana lenga ki maikai degi pangba yaba mateng pangani haina thajaba piramkibani masida sunatana haukiba thaudok sing kaukthoknaduna local MLA na thaudang lauraga nakal anigi marakta wari sanabagi khongthang paikhatpa mathau tai haina su phongdok lamba leikrabani